Kenalin ini Gerinda cordless 16,8 volt. Tanpa kabel, tanpa ribet, langsung gas kerja di mana aja. Tenaganya kuat, bisa buat potong besi amplas, sampai poles dengan hasil rapi. Desainnya ringan dan nyaman digenggam. Dipakai lama juga nggak bikin capek. Cocok buat tukang, bengkel, dan pekerjaan di rumah. Dan yang paling penting, harganya cuma 200 ribuan aja. Murah, praktis, dan sangat membantu pekerjaan. Buruan cek keranjang di bawah sekarang.